Porque todos son iguales del otro Claro, lado. los de otro. Mira. El 15, 14 y ese no 16. 16. Sí. ¿Hasta dónde lo miras? 1 y 6. Ok. Entonces, le ponemos. Le ponemos un poquito de cómo está. ¿Qué le van a hacer? Desarmarla. Van a hacer el cacacheco. A los que vienen bajando. No te etiquetas. 4, 4 también. 6, 3, 3. Este es 16 y T4. ¿Coinciden? Este es T4, T4 no, este es T16. Este es el 16. Este es el 14. Y este es el T4 también. Y este es el 15. De 15, 14 y 16. Ahí le día 9 le pegamos los 6. No, espérame. ¿A 16 amarillo? 16 amarillo. El 15. Ajá. No sé. Ajá. Va a poner 15 negros. No, al revés, ya lo cambié, entendí la comunicación. Entonces el otro, el 16. T4 amarillo. Rojo. 14, está al revés. Está volteado. Ya está volteado porque ya si uno no va a ir para afuera, a lo mejor no sirve. Da igual. Ya, dale, vamos.
un hombre bien, hombre. Ese lo voy a poner aquí adentro y ese lo voy a trabajar los amigos, no sacaron con los metros de cable. El que va, sí, no se lo pongo a desconectar. Yo la lámpara. Volvemos a la... Y el otro y el otro ahora no, pues pégalo para acá otra vez, vamos adentro. El 15 con el 15, el 16 con el 14 y el 14 con el 16. ¿15 con el 15? 15 con el 15, 14 con 16, 16 con 14. 14 con 16. Pues iba a ser el serenoide porque yo me acuerdo que no sale agua. Nomás está escurriendo un poquito, no se ve lleno aquí, y esos dos güeyes se ve lleno. Da igual. Este será el siguiente para atrás. ¿Con un pinchito? Sí, vamos.